Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh, hiai ka kiang a tu khenkhat in na thei di ua, khen a theilou bang leng hunkhop na om ding ka gingta, amah ahihleh Benji Kamlianpau ahi a. Amah kha Burma gam a kum 25 sung bang huai lam a va mang vengveng, hiai lam a a sungkuante leh mite'n a, dam lai hia si hia chih na tawm leng a theihlouh nung a, a si khin dia ngaih ahih nung a, tuni a inn hong tung kik ahi a. Amah toh houlimna nei lei i chi a, hiai toh kisai unaupa, heutupa Owen Mang in a, a hon kawkmuh ahi a, amah kha Zoleng the admin leng ahi a, kipahhuai mahmah a, aman kha, tuni a i program di hiai bang a hon sai fel sak ziakin a kipahthu i gen a, tua houlimna mun leng Owen te inn ahi. Tuni nang toh houlim leh chia hong kuan chenchen ka hi ua, unaupa. A masapen in a, nang leh nang self introduction saulou in a nong kibawl thei diam, Ben? Kibawl thei mai nge. Kei leh, ka min Benji Kamlianpau hi a. Zomi ka hi a maw. Ka nu min Chinkhannuam hi a, ka pa, Upa Thangkhozam ahi a. Unau tu leh tu in guk ka pha ua. Numei nga, pasal khat maw, kei chauh pasal ka hi a. School, Hill Model High School Singngat ah ka na kai a. 1990 apat in, 94 tan maw. Class 9 tan ka na kai a. Tua mi lai hi lawmte toh zong school kai lai nuam mahmah chi di hi. Tua i ngaihtuah kik leh lunglen huai mahmah. Kei, self introduction ahihleh tuni Burma lam ah kum 25 ka va om a, sepai kum a ka va pang a, tua zou in Pasian puina toh Pasian zal in hi, 2018 in hi evangelist in maw. MCC, Myawaddy Christian Church ah evangelist in ka sem lellel a, tu lel in, hileh zong tuni, i khovel buai toh, Kawlgam buai toh, pei theilou in, tulai tak hiai omna lai hi nge. Oh, ahihleh nang Singngat apan a, Burma bangchibang a va tung kha thei? Burma ka tung dan uh hi, ka lawmte toh chi vai maw. Ka lawmte mi nih Hauta Muanlal toh hi, amau tegel toh Mizo gam ah kou teng thum hi, sum met bawn ka va kuan ua. Puan zuak in maw. Hulai chu Singngat a, sepna neiloute chi mai vai maw. Kou chauh hilou midangte zong hi, Mizo gam ah puan zuak, damdawi zuak, sum met bawl mi tam a tam hi a. Tua tel a zong koute tel kha ka hi ua. Huchiin hi kum sum met bawl ka va kuan kuan uleh, a thumveina maw. Thumveina chi vai e. Tua mi zou a hi damdawi kang zuak maw. Masa chu puan zuak, puan zuak ung a tua zuak damdawi kang zuak leh hi kou zong, bangchi chi di e. Tangval lai, ahi toh, ne thei dawn thei maw. A zu leh sa lampang a la kidei zou lou hi chiang a, mun teng a, kidawn, kine in, huchia hinkhua kang zau leh hi, ka sum teng uh maw. Ka sumpi teng uh hi, zang bei kha. Maw, ka lawmte toh zang bei kha ung huchia hi, Singngat lam, kile ngam nawnlou maw, pei ngam nawnlou. Pei leh la, mahajon ten mu sa ding hi chiang ua, bang bawl leh hoih di, chi'n hi kou teng thum zong ka houlimna kang nei ua, huchiin hi, ka lawmpa uh Hauta in. Chi kha, ka kitheipihte uh, ka meltheihte uh, um ahi tuate kung a va pei va ui maw, va pei va ui. In va kihou leh, va kihou va ui. Bang sep di bawl ding om mah chi'n hi, ka na kihou a tua chi'n hi, chi kha va lut suk maw. Chi kha va lut suk. Chi kha va lut suk nga, a meltheipa toh kimu kihou kal khat vel va tam va om in, amah toh zong Kawl gam a sep ding bang ding, bang e om, bang e bawl thei om chih kang kihou leh hi. Kou zong India gam a ki om hi chiang, Manipur a ki om hi chiang a, Kawlgam mat pongten maw, I card kinei lou hi chiang a, a gam thu lam kilut theilou. Kilut theilou hi chiang a bangmah kisem theilou di chihna hi phot mai in maw. Tua hi leh nou, na ut leh chu Kawl sepaih na lut thei uh hiang chi a maw. Chin hi ang gen a uh chin hi kou zong kang kihoulim ua, lut mai di uh ei, chin hi kang kihoulim leh lut mai di hi, chin hi kang kihoulim ua. Huchia hi kou kouma ut thu a maw. Lut tawp mai chi dia na ve. A omdan chu, na tot dan khai chia, na story kha saupi pha di ahi a maw. Saupi pha di maw. Ia, huai na, nou kha sum va zang bei kha maw. Huai kha hong kik ngam nawnlou chi dan di maw. Chi dan di ve. Oh, poi mahmah. Ahihleh nang huai a na va om khong na sungkuante na theisak hia? Theisa lou kou hia, chi kha Kawlgam ka va lut ni di ua maw. Lekha kha chu ha. Kawlgam lam ka lut ta uh hi chia maw. Theisakna chu pia. Tua mi hi mai. Ahihleh, na sungkuante toh bangchi bang a kithusak, na kithusakna nung pen uh bangchi khong ahi dia? Sawt thei a kei kum 25 sung in a. Kum 25 sung a chu ka kithuzahna a tawpna pen hileh, ka kuan ni uh hi mai maw. Ka kuan ni ua, tuni kou lawmte teng hi Burma lam a ka lut ta uh hi chia maw. Lai lekha ka hau tua mi hi mai. Tungkia, kang tungkia ma tan a kimu nawnlou maw. Bangmah kithuzahna om nawnlou. A chih leh na tua nong pai kik in a na sungkuante na bang ngaihdan a nei uleh a CD non koih hia? Amau chu a CD ang koih sa uh ta maw, a CD ang koih uh ta uh. A CD ang koih sa uh ta maw. Ka pa'n zong hi, kou family member name list a zong ka min zong tuang nawnlou maw. Chi khop hi in. Chi hi. A kipak uh hia na sungkuante? Ka sungkuante zong kipak mahmah uh, ka nu leh ka pa zong maw. Kipak mahmah uh. Ka lawm leh ka gualte zong kipak, kang tung leh, tulai chi mai vai ei Lamka lam hi media hat mahmah hoih mahmah hi chia maw. Singan kitung nailou, bebek hiang ka tung a hi a tung ta chi maw. Ang pai ta chi hi kithei ngal in kang tung a hi, innsat ni hangte, lawm leh gualte, hattuamte. Ang, a India ang kuan uh maw. Kei nuam pei uh kipak mahmah uh, kipak thu bang gen ua. Ang hoih mahmah chi di hi. Voi kum 25 tak hi chia, va mang vengveng na hih chiang a chu, hiai bang a nong tung kik chu kipahhuai lou theilou maw. Huai chia lam leh lamdang di chu hon mu dia di maw. Lamdang sa sa leh maw zong maw. Pang chi dan di uh chi dan di ua maw. Hi tham. I tua sepaih khong a va pang tou kum 5 sung huai zoh a tua evangelist khong non gen a maw. I bangchi bang a huai a va pang kha thei nawn e? Evangelist la maw. Evangelist a ka pang kha na hi, kum 5 sung Kawl sepaih va pai nga maw. Tai pawl in a, kang tai pawl in Thailand a kum 3 va om. Thailand a kum 3 va om in a Kawlgam ang lut kia maw. Lut kia in, hu zoh a hi, inn lam la pei ut mahmah. Kipei zou lou maw. Kipei thei lou. Hahsatna buaina tuamtuam kinei. Hi chia kipei zou lou hi chiang a hi. Kei zong Jesu Khrist khantoh thu mi khat in na gen hi vo. Ei Zomite mah khat hi, amah zong maw. Amah zong hi missionary ang pei hi vo. Tua ka omna mun maw, Miaoli a. Amah zong ka na kimu kha a. Kimu kha ing a amah zong ngaina mahmah. Ei la, hulai chi mai vai ki bad boy maw. Khamtheih zu leh sa bangte kine maw. Huchi a hinkhua kizang hi in amah zong ngaina mahmah, hong hehpih mahmah maw. Huchi Pasian thu hong gen pia in. Nang hichi bang a na om leh hi, na nu leh pate toh kimu zou si bate. Na kisiam tha ngai maw. Jesu Khrist na gingta ngai chin. Kei hong amah toh ka kihou pat sa khu, ka life hun peisa ka ngaihtuah tou chiang a hi di ka sa in huziak kei zong hi. Ka kisiam tha maw, hong piang tha, chi vai maw. 2009 piang tha in, 25 December a baptisma tang maw. Tang ing a. Huzoh a hi amah hattuam a, amah toh Pasian na sem khawm maw. Sem khawm. Chi vai. Hulai chu bangmah hi nailou maw. Gingtu maimai hi nalai. In, aman zong kou hattuam a dia, Bible zil di, a zil thei di hun awl nei, siamna pilna lampang hileh zong maw, a bang lampang hileh zong hi koimah omlou, kei hong chial in nang Bible zil in chi'n. Kei zong na nial lou maw. Huai takin na nial lou. Ing aw le, huchi leh nang deihsak leh kipak ni chi'n a ken zong. Huai Bible na zil maw. Bible kum 2 na zil ing a. Huzoh hi 2018 a tua ka saptuam ua evangelist a maw. Hong sepsak uh. Chi di. I loh khong hon hoih piak uh hia bang a chi? Loh chu, loh lampang, a masa chu lakh 1 maw. Kawl sum a lakh 1. Tua chu, tua kum 2 ka sep zou, kum 2 val ta hia maw. Lakh 1 leh kim hong pia uh. Oh, India sum in bangzah tung dia? India sum in 8000 vel va. 8000 khong. 8000 vel va. I nang la zi khong na va nei hia leh? Zi nei. Zi nei. 2000 kum a zi nei. Zi di hi. Oh, i bang mi e? Kawl mi, Kawlte maw. Oh. Amah koi a om tua? Tua ka tenna uh, Karen State Myawaddy. Oh. Huai mun a nusia maw? Huai, va pai kik nawn sawm na hia leh? Hun hoih leh maw. Kawlgam ang hun hoih leh, pi kia ka sawm. Oh, tu khong a Kawlgam buaina toh kisai khong bang a chi a leh nang theih dan in a? Kei zong talang a om ka hi zia maw. Hulang a om hilou ka hi zia hi. Kei zong Facebook vel, YouTube vel a ka et, tua mi vel hi ka thei maw. Kei theih dan tu leh tu a chu, a mipi lam te hileh, a military lam te hileh maw. Amau zong theihtawp suah pang uh ve ua. Theihtawp suah pang uh maw. A mipi lam te chu, a dia in chite vai e. A hinna uh ki-it nawn lou maw. Tu, Kawlgam i theihsa mah bang a hi, sepaih khut nuai a maw. Kum tampi ana om uh hi chiang a. Tua democracy 2015 a, a ngau maw, a ngau. Chem kha ta maw, a zalenna pen, a nopdan pen chem kha ta hi chiang ua. Tua mi khu, ningkum military ten election a hi, ya, a mipi lam te maw. Aung San Suu Kyi, NLD party hi, amau a zou hia maw leh. Tua mi khu a la khiat piak hiau maw, thuneihna uh. Hi in, amau zong khu kei mudan, kei theihdan chu, a mipite zong chu, zalenna di maw, freedom a diak chu, tua theihtawp suah pang uh ve ua. Tua NUG chi'n ang kiphut kia ua maw. A sorkar, Doctor Sasa lamkaihna in maw, ang kiphut kia ua. Amau zong chu theihtawp suah foreign lam a om in, a pang a pang hi. Oh, i nang bang Kawl sepaih a na pang lai hi lechin maw, Burma sepaih a. I tua buaina toh kisai na bangchi na pan na la din na gingta leh? Tu leh tu a zong khu, ya, a sepaihte maw. Amau thu hilou in a military, a general pau thu maw. Order chi mai vai maw. Hi in, mipite, lampi zui ang peite, na kham diu, a ut lou na kap diu, chi mai in maw. Tua mi khu, amau ut leh ut lou thu hi nawn lou in, order om suah, om hi chiang a. Amau a kap mai uh maw. Tua chi mah bang hi kei zong tulai ta, Kawl sepaih a pang na lai leng chu. Kei zong ka tung a te thu ka mang ngai maw. Ka mang lou leh, ka pawt khet ngai maw. Chi. Kum 5 bang ana pang man na hia maw. Kum 5 na pang sung a, a chi leh bangchi bang a hong tawp thei huai mun apan? Kum 5 ka pang sung pang ut nawn mahmah lou maw. Bang ziak hia chi leh, a halou la tom a tom maw. Halou la tom a tom. Bangzah a lohsak uh? Halou 450 a kipan. 450. 450 Kawl sum maw. Oi. Ei sum a chu 45 ve chu hiam i maw. A tom a tom. Hi in, pang peih huai lou maw. Tua mite zong ka lut lai ta ua khu kithei lou maw. Halou bangzah chi kithei lou. Hi leh zong, sum mun ri hi leh chia, a va kipang kha hi in. Huchi kawm gual a lungkiatna tampi nei maw. Genthei haksatna tampi kithuah in pangpang leh bang a kanat na di maw. Pangpang leh a dia bangmah phattuamna om lou, bangmah a kanat na di om lou maw. Chi hi lunggel kang nei, kang thei chiang ahi. La, a sepai military dan a la tawp phal lou maw. Tawp phal lou. I pension tan hi mai maw. I pension, i teh zou, i sep zou nawn lou tan hi mai. Hi chiang a khu upai om lou maw. Tai pawt di chi mai. Chance in ka nei leh tai pawt di chi hi mai ta in. 2000 kum, kou ya Karen State maw. Patrolling pei, a camp a ha sagi va om. Genthei hasa la chin teng, Karen te toh kidou maw. Kikap tuah, Silou a battalion kitung kia maw. Tutung chu tai pawt di ta. Chi lunggel lawipa khat toh, Kawlte khat mah toh maw. Kan kihou un, battalion tung, battalion kan tung mah hi, i free hun om mah leh maw, i duty lou hun om in, i free hun om in, bazar vak hun om in, tua mi lai ta kou kei zong lawmpa toh ang tai pawt chi di. Oh. KNU chite om maw, underground te toh ana kikap tuah kha ve. Karen te. Karen te maw. A hat uh bang a chi uh? Hat mau chi di hi. Kou hun lai chi mai ni maw. Camp lua kikap tuah chi hilou in, amau in kou patrolling pei lai maw, ka pei lai te uh hi lampi, lam kal a ang na ambush uh maw. Oh. Chi ti vel hi chia camp lua chia kikap tuah dak a khat dak a nih dak a thum chi vel chu hilou maw. Oh, tua mi. Hon kap lup kha kum hia? Kap lup kha, bomb kha chi vel maw, a liam chi vel zong tampi om. Huchiang a si zong maw, li leh nga om. Sepaih sung a i chia liamna tuak khong na om chiang ua koi a ki enkol, i sepaih in a hospital kinei hia? Sepaih in chu kou hospital kinei. Huchia camp a om chiang a zong damloute enkol di doctor maw, om veve. Oh. Tua gente thu a patrolling pei di maw. Patrolling pei ding in, tua mi underground te toh kikap tuah maw. Liamna tuah a si te chu mun a kivui mai ngal maw. A liamna tuah te chu camp hoih lam a nai pen di chi information kibawl kidong in maw. A nai pen pen, camp nai pen pen a kikoih mai. Oh. Chi di. Na lawm huai a Burma na lutpih te la koi a om ta uh? Burma ka lutpih te amau zong tulai ta sepaih sung a om nalai uh ve ua. Kei kang tai pawt kum khu, kum 2000 hia maw. Kum 2000 a pat a khu amau toh zong kimu nawnlou, kithei, bangmah kithuzakna om nawnlou maw. Tutan a omna di uai mah, a damna di uai mah chi zong khu ken thei pha nawnlou maw. Oh, hiai Singngat khote mah ahi voi maw. Mah Singngat khote mah. Bangmah theihpih nawnlou chihna ni maw. Chi di hi. Oh, amau leh dam a hong tung kik uh kha, ai, i lamen dia maw. A kipahhuai, tua na zi pen toh ta bangzah na nei uh leh? Khat, pasal khat nei uh. Pasal khat nei maw. Kum bangzah hita leh? Kum 18 hita, ka tapa. Kum 18 hita. Piching tai ve leh maw. Piching mahmah ta chi di, tangval mahmah ta maw. Maban a la bang a paitou zel na sawm dan khenkhat non gen lai diam? Maban hun a Pasian in lem a sa leh maw. Burma lam pei kia ka sawm a. Zi la toh kihoulim a, hi lam a nu leh pa sanggam u naute toh ten khawm di chi hi ka tupna maw, ka tupna. Sepna lampang a chu, bang e, tua ka sepna mah maw. Kawlgam lam hita ven, hi lam hita ven maw. Pasian a hi sep tou di, sep zel hi chi hi ka tupna hi e. Oh, na zi la Christian mah hia? A masa chu Christian hilou, tua chu Christian hita maw. Christian hina chu sawt nai si. Aman la hiai lam khong a lunggulh khollou hia? Kawlgam tua ang buai mahmah ta in, amah zong lunggel nei hita va ka chi. Hi lam lunggulh ta maw. Aw lam peace chi om thei mahmah lou hi chia maw. Hi lam chu lunggulh ta. A tung a chu hi lam a pei di pen lunggulh lou. Gen zong gen kha vet lou maw. Oh, nang kum huaizah Burma sung a va om na zi bang leh Kawlte hi maw, nang na pau kha, tua na pau pen va mangngilh khollou maw? Mangngilh chi leh zong ka ham thei nawnlou maw. A gente uh chu thei maw. Hi leh zong kei pen ham kei theilou. Chi di. Tua kang tung a zong ha buai ka buai a leh. Oh. Ha buai buai maw. Gen ut tam a tam in kigen kei theilou maw. Teng khat, teng nih, teng thum pou kigen thei hiam maw. Ahihleh tua, hiai Hiai mun a kha, i bang a nou na sungkuante kuakua te khong khosa lel uh, na nu na pa dam lai? Ka nu, ka pianna nu chu dam nawnlou maw. Huai na om sung a si? Huai ka om sung a. Oh. Na sisan chi di hi. Buai lai maw, 2019 a chi ve ua si kum maw. Kang pia zong, ka nu men nawnlou. Oh, poi mahmah. Hei, Burma toh kisai maw. I bang a etton tak hiai na theihna khenkhat ei lam in hiai bang hih thei leh hoih mahmah di hi na chih khenkhat in gen thei lai diam? Ei bang a etton tak i chih leh hi, tua mi kei poimoh ka sa maw. Bang hi chih leh amau democracy ta zong hi nailou maw. Tua sepai ten military te thuneihna la piak kiau. Hi in, democracy kum 5 hi sung a khu a gam sung a tampi, development lampang maw, khantohna tampi nei uh chi. Tua mite hi bang e chih leh khotang hinkhua maw, khosung hita ven, veng sung, lampi chih ho vel maw. Tua mite khu amau government khut a ap lou un, amau a veng sung mipite mohpuak uh maw. Pan la uh chu. Gente dia, hi singa, toh gente di phot lei maw. Veng, Bethel veng, Sim veng, Hausa veng chi maw chu maw. Tua mite khu, a veng veng a hausa om in, tua miten pan la un a veng sung a donation bawl un maw. Mi kiphalte, sum pia un a lampi chia bawl hoih mai uh maw. Government khut a ki ap lou chi di. Tua mi khu etton tak penpen ka sa hi. Hi tham maw. Kipahhuai mahmah tuni hun hoih tak non piak theih ziakin a, a si a min hon koih nung a, hiai bang a dam tak a inn lum hong tung kik theihna hi a thupi mahmah. Kum 25 zen kha, hiai unaupa Benji kha Burma gam sung a hun va zang leh, huai a Burma gam sung ngei a zi va nei, a zi leng Kawlte ahi a chi a. Tun a dam takin inn hong tung kik a, sum zang kha in, huai a sum zat tu kha, mahajon pan a, a hehsan di lau zia Burma va lut kha, Burma sepaih bang a va pang. Tua evangelist Pathian mi zat khat hong hi chih chiangin a, kihiakna kha thupi tak va maituah hi chih kha hinkhua a chiang mai a, i kipahpih mahmah. Maban a leng hong lamzang tou a, huan a a zi a tate toh hiai Singngat khua ngei a hong teng uh i lamen ahi, hiai teng tuni program hun sak di kipak e.